Шупашкар хӑйӗн 550 ҫулхи ҫуралнӑ кунне паллӑ тума хатӗрленет. Ҫак пысӑк та пӗлтерӗшлӗ уявра пулӑшма волонтерсем те кирлӗ. Хастар ҫамрӑксене ырӑ ӗҫ тӑвакансен ушкӑнӗсенче кӗтеҫҫӗ. Ырӑ кӑмӑллӑ, яланах пулӑшма хатӗр, кирек кампа та пӗр чӗлхе тупма пултаракан, хаваслӑ та уҫӑ чунлӑ яш-кӗрӗм. Ҫак енсемпе палӑрса тӑраҫҫӗ те волонтерсем. Юратнӑ хуламӑр хӑйӗн ҫавра ҫулне анлӑ паллӑ тӑвать. Ӗҫ-пуҫӗ пурин валли те ҫитет. Волонтерсен пулӑшӑвӗ те шӑпах кирлӗ пулӗ. Ку ӗҫе ытларах чухне шкул ачисем, студентсем пуҫӑнаҫҫӗ. Хальлӗхе Шупашкарӑн ҫавра ҫулне йӗркелесе ирттерес ушкӑна 400 ҫамрӑк кӗме кӑмӑл тунӑ. Ушкӑна тата 150 пулӑшакан хутшӑнсан вырӑнлӑ пулӗ. Волонтер ӗҫне пуҫӑнма кашниех пултарать, кӑмӑл ҫеҫ кирлӗ. Чӑн малтанах онлайн-меслетпе ыйтса ҫырмалла е Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑхӗн ҫуртне волонтерсен центрне килмелле. Унта ыркӑмӑллӑх юхӑмӗсем, вӗсен тӗллевӗсем пирки тӗплӗнрех каласа парӗҫ, ӗҫе хӑнӑхтарӗҫ. Волонтер паспортне 14 ҫултанах илме пулать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев.